bali batatu chikoro bole mabona mangana ina yayo bali bawo chikoro tali bali bagulire bayire bali bawo chikoro batake to bole mabo obwabo emegondo negorwe chibesa naho okobwata na gwoko yegora korikwe erinda amarieta arikwe iwa amarieta arikwe iga amarieta ararikwa onyore ng'erieta eri mondio erindiro kwa amarieta amarieta arikwe ekera maremara oniwe na mutigerie bagari okonyaboria naende bono onyo mino abeire omutaka na hao ni ensemo y'omwando oye omwamato mwaborange namoborari ensemo ikonya onirie aya gokoba moyo nonye turi gochie kanisa ayagenda buna marika goteba matege ntanto bakoranga okigusiga okung'a nonyankuru bakuru basigete kuru bakuru wetangie chiebu kwa goteba bono kuming'a nonyankuru bakuru gonga kiacha bono igona aya gokoba moyo anchira na mang'ana aya. Get to the point. Take a step forward. Tuachire gaiga asengencho bibilie ko ene kinga mwanya bantu ko guro mokungu amatuka yenga kiali amake adagarani ile sakara ngona ranga sibia kwenye omenyire miaka 97 egwaro kinga sibia namba 1 tabwate tobo tare ko geja muntu bantu abazi kuisi aba twanje teka geja abande una purese ko garuka iga nenyegera konyegera ngayego yenda yewana aya kogacheta bantase akora yao ora dengori ere hakieka na moriri inkurubo kerubo yera nkora gojera mole ane ko garo kubwango timo iyo agendera kuna komenya yakeka ramarika gotebanga bari basimekire nyomba mu atata imbari kogota ko nigo bakogendera korereka asilitaria Yesu. Bono unairi ngana likogokia chinkoro chio family likorwa 94 verse 19 Psalms. Ekere nkoro yanire nogo chandu konge. Ekere nkoro yane ere nogo chandu konge. Ekere nkoro yanire nogo chandu konge. Okoremya kwao okonge ni okogokyo moyone. Igomo igwete ekirago kyo moyo gwe family nokoremya gokorwa asengo. Nyasaye. Okoremya gokorwa Nyasaye. Ng'aigona tunakubatebi ng'arema wano mungino timukire intuna bato kwana ekiagara chinsango ikachire totigane lakini yora abareme Yesu goetera anseri ng'ana liaye intuna bato kwana gokwana matara system yabantu kwa uri baganga tenna mororekane igo MC bagwasi umunga kesa matanga akabete ingwa icha ukaba apore bono lero gwacha kororekananga nore asenyangi yo moelio bono igwa inkikira aremie family omongena sibia 119 verse 50 Psalms. Zaburi 119 ebunga 50. Biblia gotangaza yevunge 50 egekonde myaseme chanda yaneneke ngana liaoni kora nabo moya aserietaria Yesu. Amen. Igori ngana lia Nyasaye nariragere family omongera sibia baba baye rituka serinde without ngana Nyasaye nabo monta kuna kuinyora mangana mabe nabo monta kuna kuinyora mangana mabe iwa naye gokoba moyo gokuna kubara mangana mabe gwaeteire bago chandire nande kara inyora na mayama ke bara gokorerete ekiagera mba cyagete gokora maboka gusaba rotalibo yani gokuna kubara iroka bakungundu aje dekora kubara ngama byarere yani karona achirete agakore PCD yani karona nyoire wano gokona kunyora aria mabe nande kwara nyora nga egento kera kiare gokora ikiya ngento gete gusaba rotalibo ekiagera tare gokora maboka igwa omo ayosibia bono omo ikosibia unati mukaiga ngaiba no omo ikosibia ogenda 12 verse 7 Ecclesiastes no morandia ikomere bere bungo 7 ngaiba no omo ikosibia ogenda
Elioro tundo iranase liroba. Oro tundo iranase liroba. Muna ruarenge. Moiko iranago chiasi nyasaye. Moiko iranago chiasi nyasaye. Orio yoruete. Igobu natura. Omoiko sibyanga yorokari. Nga yara ande kwa rugo na batebanga njoma nyete ni nkwere nseye ni maitenga moiko ane toko genda ande. Kiriritie omoiko oikoira naso orio yoruete ando bibilia batebanga ekero chibukuchira igorwe nebuku ne igorwe na kero yomana agambiwe buna bakora kwa akorete ngaki kwarenge ibo bari muri kanisa bari mutari guchie kanisa moko na kongentereria abantu bande nganjo matanga na bana yande kanisa ngarakinyo mate nyare bongerereti aya na kogereria ekero igore goika bori gukobori woyo kogerereti egento kubori wonkeria una makora aho akorete ngaki na kige kora Yesu goetera so Yohana 14:13 Revelation noko manoka aho tebangerio nkai wirio giri kurwego rigoteba likaya mbasesenirie abago kokoruriri abatige batimoke ekiagera ogokora kwabo gogokora naki wono rojonyo ogokora kwane ko wontunyana na ande nka kongenterera tinga tinkwanda kanisa ngekiagera nongecheti orojo kongechi kwao nkobwate sababu babo takuruganya turi guchie kanisa jaga kwande kanisa ikiagera iwo turi guchiko rani nyasaye ta guchiko bori omonto igororode na kigeko yaramarika gotebanga nonya na abana mbari guchiko bori kwa mamacho yaba ibori nonya na abaibori mbari guchiko bori kwa mamachango waroro chonya abana bane mbari guchiko bori kwa mamachane aya ningo guchiko bori kwa mamachane maza sina rota ririta yani yasa guchiko ryo kumena na na isa inatalere wono ngieke bono. Hey, aya bugati njera. Na ndo nyege ntonkero montata kwenera tiko monto. Ne nyomba ya tata aseria talia Yesu. Onege ndo bakora ngoki bari batotigerete ekeombekera kikyo mwaka. Kiraki no hatoramo. Eri ya Kenya women aronga kitokorete. Eketabu yekenyo aronga kiere. Oroje oraruke mondra bwato ruaye. Ngayani kanisa yaba raisi gotiga ngabona nabatigere aye no tongentera liwoki ekero igore goika na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa zake mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Wanojonya kero umuntu gukweresa aya ni wando ganyete oche koja gontamira Amindo 14:12 Romans. Seigo. Kero montora se gatia ito. Nachewe kwane Roma nyene. Sobo siwanya sai. Haleluya. Tako na kongentereri, tako na gotamira. Elinde gokoba moyo ariganie ngama kweli nakorete ngati naro ngana gwetania makweli aya obogi mamboro gwetani tiembera ekiagera igoro gegoika ekonwe bugigwe abande basoke bagambigwe kare na kare na abande batoreke kare na kare ine aya kare kina kiragambe ngayura toke goteneine aya kwale boli to gotika bosaigo togotiga busaigo ando mate na jaka nyoraiga abantu abange batari gochie kanisa na abande bari kanisa busaigo na kiri bituru na mbeyemo igode korete meuko igode korete abarebi yani uko nakwanya atanga bano baite ekere kiya kore kiri igono bani go goikerana o bani nayo ko goikerani baminto gaki iwa 29:9 Isaya Tenena mokumie. Mokumie. Ekore mobeme uko. Mogende. Amaete na batu yakora teme uko. Ekiagera na batu rochengi ensero teyo. Lakini na batu kunya kotanga bana nende tokoreki. Bana nende kotawa banetu na rajago korangaki. Amaete iwa iga banetu ategerere akaba nuntegerere elinde na chekina.
bona na bato igwete na na bato nyabatenga bona ni nyasa urarore tagwe koro umuko tagwe koro morebi utatinde ti ando matege turaja gukumi ringana ria nyasaye na bo mondo somete gisemie se gikare kwerera kani korieresa na nene gento kindi kiao ngana bo mondo utasomete araerese lakini umuntu yosomete ngo waikirira ngabo nonde amarwa yonsi jakera ten omanene obaiterere inumu ikabukorara chitoro omanene otoiterere inumu ikabukorara chitoro ekiagera twekore tabarebi tutanyueti chindito yona uko ya maisa babani abo barasa maisa ino ona era bari barasa maisa ito manano bawukoi na otubire tu yaba ya amaro yonsi yaba bani abeire asumure buna mangane buku emumekeiri yani nabatokona kunyeigwa twana kunyeigwa twatanga ona rende tigira abai gotokoreki abeire bune buku emumekeiri nakobe kweke manyererio aere kireke manyererio akera abantu bakore buku yo akera abantu omanyeta gosoma akoire rumonto somete baka PhD ngatotebia manganaya bamotebia some buku ye soma erani gakona goteba iwo monto PhD buna goteba tinkonyara manganaya tinkonyara tata kiagera manganaya ni gabeire bune buku kiagera manganaya abeire bune buku emumekeiri kireke manyererio ere baye utamanyeti gosoma ane barairira mungongondo takietande bamotebia ane bamotebia some buku ye soma ngorende buku era ni gakona gotona niga bukano teba ero kano teba imanyeti gosoma ninje timanyeti gosoma amonani gagoteba iga monene gagoteba iga antaba nigo abantaba nigo bakongika asogokwana nemenwa yabo nagosika n'ebikoba byabo namasikane nase ebikoba byabari urende chinkoro cyabo nigo kirare kurwasende nokonyiruka nigo kurama chikamwanya bantu borokereretie ora naye gokoba moyo anchobo bani bwe bukweye soma mariko erindo omonto gagokorekania matebi ngansomera ngekio goteba ekiana nje ningo somera ekindo kya sebuku takona kwigena kirigento okona gosendu kirigento yasao itato banya gatokuwa tumanye ngokorara tole nokoboki gunkoro ine buna tokaranze ta intuba nonga yamauga itabekereire 141 verse 7 Psalms. Mauga itonigo asiarira sumu wembera amauga itubuna tokaranze ta igasiarira se omono bwembera buna ebisaminyo by'ekinko ose muna magena bigo siare rwase liroga iguru igwa bona munanda amauga ne gasiarire kiagera munanda nima kamandi ngorire liona manyanga ano amauga siareire bone igetigaretiri itukerimo muranko mutuka moyo iga agosuki gwense maiga oboina boremu erinda amauga agenda arari nakigeko araiwa batebanga oyo ndoche bono nabona enda atandore woigira yo nonde 7 verse 7 and 8 7 verse 7 and 8 nere na jagire gosoma bono soma manya nga obogima bwane nigo bori munembe obusa amaisa netakorora mayana ende omuntu ndoche bono kondora naende nonyang'ake bono aye nondoche korende bwango nimbe tindio akolengana lire likobu munakolengana kubana liasira nabo igo noyoko genda asaba akura atakwira na kurwo takwira na kurwororo rero no mogoko togotera amo korende wangoiga ngotiga na tore kero yo marare ime asembe
mbera mbuya sokorara serieta yomanene ayerera oye tige ense terina gosemberia ense yengo sambwere ayebeke ange se chinchera chonsi ekonuge kobuga tomoro toto manene omaete igwa nande nabo mogwana no monto rero mambia mogoroba kwanyore simie gatelekaranga aro wairire mbora otuwa matali moya naende ingi otuwa mori tuwa kwana kama mambi 4 verse 20 and 21 Ayubu. Nabego tewa maganaya abantu nabo baranyare ko bamoya asenga kiyamambi Ntomba moya asenga kiyamambia urinde moro botaraika urinde botaraira kwanyora baitirwe basirire boika kare na onde tali okobaye chandera amade kero basirire igo onde tali okobaye chandera ko bano byanda aboli rera matukaya na matukaya yakare indiririo monto kwererwa gwe chandera inkare rero onya tobete tie getabu mbora mbara bete getabu uwo bao gotebira ifurevunga tigatora abaraki zero ora twakana erinde gogora gotwakana na itu tobwatero osabara magana ita iyo nane kwe gutoka tebaniga nanje tiganda ara oro ketago nanje minu mbeke we wifu ekiagera wifu teriko anda amaneke buyu nanje ngina nego jandore gekoba ekiara mokungo na tanye gwetuka koruoje yani rero atorense egoteba gatiti for 30 yonga tiago gusi is a fair game ngagerio gokora naye na tio gokora ngagi oma etima ngana ya tariare ni Igawa swale 21 ate oma tabuna ruo inde 7 verse 12 Matthew 7 we jire 12 Matthew ndaye tente abe kie guifu tabwatware timana n'abantu bande barayire batataitiko betege tabu akanyetenga koroka abantu barara mabera umate inyora mabera ndirikara arenge na rera mabera naro rero mondago teira ibura bingo na konyago kobisambosa ayese konyago kobisakiresa reta kurwa bano chikora matanga ngitoko na kokobisira ayerera gokora ataji basa tujigora kinge kolendo nyemwa amanyetenge ncho manganaya aya 12 yinsa bani bazi 12 ego nabo andonzi muri geti abantu babakorera inwe na inwe babakorera bo ekiagera ina arama jiko na mangana babani haleluya anya gotagate kibasa je koruwo na yo ora korangagi oma ete tigato tigo bojanja kona kuebiserana na yanjirana abantu bane maroma to batari kora da matanga yani akona kunga matanga na reke nyoro ogwake rwese matanga nyoro lakini iso como uno no monto ya kera kwa nigu na manyete ekiagera tana gochio oma ete nonya na ye kerora akwe abantu ba ombara re nyangi etali muimari iyele terereti na bando simboli ketimo korerwe na inu korangaki korera abande anya koigwe to kwanuya naye kwana abande buya anya koigwe to korera ukende yonsi buya naye korera abande igoro nya nabangi na bali bakoro kuchikorera anya gotagete Moise ko amenye buya akikisa ngo Moise abakungu bamenyete buo mbuya bakorete ngaki to ko ganio Moise ko akora ruama ya kokore biturutu madana ando toliko manyamuna nyasako baumira ni chikorera kirichigo tiunie gita chioka Nilioti uneti buora kani naendo yondo kare ruara nero tiuniri liyako na kwenye yuwa nere onye bungase erebo ogo chaka komugia mara moja oliore buo muna komanora aikire para oyo ikireka iganda osiori getio koraru na korangagi yewa Iwa abantu mbarekera Nyasaye Moseseniri akwange kanisa na bagajire kanisa buya lakini karori ria cyaka gutwara agaza kuna kweberera kangoma etimbwa tembere mingi oma etinkoreta gosenga ki 20 verse 5 to 7 Ayubu
lakini ringana ndiro tali gosoma igo gosoma kuriritio omanye ringana iri nyangwa nyawa gasoma urire somire okay verse 5 Arsenal ngo ikantika mangana ayo kiro soma 25 yes omochengo bwa bakoli amabe no wenga kienke no mogoko bwa bapu batamuyogeti nyasaye no mwenge Elena isakoba no banene boyete igoro ana nakina igo banene basomara igoro no mutwa ikasa kuna mare Biblia danga wikasire kale na yeye terereti inabidi kama ibada wonda muri kende eline Jeremia Roma ya watabanga onye koigwiti nganga ngwetogia elinda abantu bagukumie to baza gwetoka likisemi to baza gwetoka liobonda to baza gwetoka liobongwaini korende gwetoka ngano mu mayotoroli ringane lilioka abalende marita tigato basomena kibaji gusira umuntu amanya na kya gusira yaye ekiti ko mondari osoma gweta kujinsa omate iwa gorondi iwa akara Biblia tema tinkora re nchiri obosoku barato gotore ka sabantu bonsi omate iso na batikarete kwa baiso gusaba rotari na onjo geta kabara andanko kasi ni yao amangana nari omuntu agukwane kera abantu bareboka na amangana nari omuntu agosoma public yani kero omuntu akorike kemunge kya na chiko soma ringana eri natiga kai aye yo ogusira no koruko gosoma tigato some barandi bangengeire yoke soma bono yuwa asoma kuno kwa maana twese twate kuno yatora soma Elena isakoba no banene boyete igoro no mutwa ikasamare ikasire kale na kale buno bonyira bwaye bogosira abo bamoroche mbaboye omuntu ringa yare yabano bali bamoroche imba bori ngaki ngai bano yonda chiete kwamanya kwa bagotera bani ngori nkarazire tento manyeti no anaza chiete kwa iwe yomo gotera ngase kingi cyo kyakwerete abantu bonzimba korangaki mbakwe igo naya gokoma moyo eharigani manyanga igorongo ikere family muyamona singi nchiyo borendi mwaretira somongena ekiagara naligerio euro chinara buna gendire chinyagitari nari naligerio na robo chandoye chi family chinyinge ekero mongena arwarire ekero mongena twaro mo chando bono yora se euro chi yani omongena kobo mosigo omonte twegete akonganga ingo chi omonta nkonyendu tense iwa wakororo moi bori buno mosigo manyanga wasimekire nerige sandi korete ngaki Biblia watabanga to baise gonjwara ekeronda abe na agotire nekero chinguru chira abe chiangereire igakera bayibuli chinguru chikoera igotuko barenda abayibuli mbare na bara ubangete kunya kuiranana na babantu bagasete ko bakorera maya lakini yoko wa agotinyerinze munanga ko yatokiro bozi omayete naye ko gokorerwa maya no okorerwa makeigo omayete onya gokona onya ba gokorera gokona kuirana se barure yoko wo manadanga omayete arale tanginyori yagara manadanga arale tanginyori go nyori go sitara inyora yes ko gokorerwa makeiga abayibuli bane bare bangarebeka Rebeka aganja Jakobo ekiagara Jakobo arenge nyomba ako na komatoma ekera igunge Esau kwa wale kende akayirira bwango bangina nabatu bugata bamurono wanyamba 5 na wanyamba 3 lakini naro yo manchiti Iwaka asebesiri okungontu yonere ekero monda como kuana bobe yonku hunga antongirizo ontugiere igo biche no ale obiche ara na keronge tu no ara lakini ontugionere yuwa so bige togo semeri musuko korore nyangi tabugati basta abana banje bose maze karana geri yoje igaya dalu mongina silia iganje tabana barenga igobokora no yana matanga ruba ine aya manyango umwe ona bwato pagusi lakini yande nganje tebonzi nanda kanja paka abajokoro mate kara abajokoro batangiri kera abangango sona bari kiuru zomo mbarazo ne bonzi owa magobona nsone ngijya bango sona ngibona ko teri jibwo kure yani azinyuka tangata agukwa nembera yaye korengaki ewano ona naye gokoma moyo anja abana ba obonzi naende mbana korengani obuya
Oiso basoma seke First Chronicles Biblia yote abangu omwana uri kuru kujabesi igare ngomu yakubwa abande bamwabo mbana korengania lakini takona gwatura wana gwatura asa abande omanye tomo wano okorokumwa Jakobo akana gwatura Yusuf wake ngiaba murabande bakore bakamati sibakatika gwake sawa bakamuganya kabareta iragira badenge arabeka wirana bakamurushi yange ya mozonerete bakayaka manyinga kabakoyena yo mogaka uyare sori ingi kiali yo muroye nganendo ya moita no mana nendo ya moitete mazana ye takogera yange yakwa manyinga egere bayigubuno okoba ando matiri yo kolera bakatengerete bakorigerete ngatiyote ngumuna agatera anane kaindagende bawo kubanyama tangare bakatenga genda yese gwateba gwatanga ayura gende iwo kubanja takobeka likondo monunga nje nyarebe buweka aya banje asenkora yawo nari umanyita asa mangana ari buya na asa mangana akoretenga ki iwa abayibuli bari banete kunya kuirana na 46 verse 3 and 4 Isaiah. Isaiah 46 verse 3 and 4. Inwe abororero wa Yakobo lekine kya bayibuli boka abororero wa Yakobo inwa batigari bose baba Isiraeli inwa abana abeire mbabogorete korwekero mwarenga azikinda cyabanyoko naende na korwekero mwagatira sama boka abanyoko yabano inyuwere ninchenda abamo na inwe nyengo ikenga kiyobo gotubweimo kero murabe mwagotire kegima nechimbuche cyarabire se nimbe nko babogoria nero batongete nabarende nimba bogori nako batoria haleluya igo nonya nabane kero batari gokobogoria manyango yo gotongete no aramo naye aserietaria Yesu amen ande kare na ta banga muno tari kobogoria moiburia manyanga wasimekire naye go ikomana na gwakani torengereri nga gogochwaro moiburi nga bana baho bakoruma ega nga barabu bakobwate mbago kobwata bangana kali 18 verse 1 to 4 Ezekiel bangana kali nga ta kobwatulinde yo gokore bibana romana na goita gotebaiga lingana lyo mona ligacha sene nainde ligantebya ninkinge ncho yama yomurabaro yo okoiraneliwa okwanwa asese y'Abaisiraeli abaise barire amasabibu amabese amaroro na maina abana babo abeire n'obukanyiti omwana Nyasaye ni gabatera ekene timo kogendera muri kogendera kona gukwana umurabaro yo asese y'Abaisiraeli nama emyoyo y'abantu bonsi neyane korengana buno moyo ise oroyone boyo umwana oroyone oyo gokore bibe nerurakwe haleluya kelio gokora nyako biara nayo gokore aya buno kunyagatenga nche ikonta ketana konyi kuview sasa yani omenye tama tukamaega akanga stress kwaroje bana muna nare yarakini mboro manyete ikore yaro na changa mubwato kapi akiro chitinja kiti kwareta moyo aya karereta moyo waratia tanga tito waineka Nyasaye tari gokora ruwe cheche ekyo kosimeka na kyo barangaki matano na baka kabande mbale barumo sangere uyu ati meti abana baye ngata ko batera boremo ngana basona tia kabaye gifofo ngabanta ko batera boremo ngana onyeisa ta mugaterete buwango aye onyeisa ta bugaterete buwango na bera abenku abugate kende kware goteberera abamu nabare busa imbaga neti banyora ese bakorema umazana ye osire naye osirete ane mwa batera ngomanyete tia to arabune nse ko genda
tiga turara renda somorayo yago toira ngona korara watole yani omorai na usekane to boremo nande akoruase tole gochi ari omaramba no karo ojua koba au bakakamba kuiraneri abagaka banteberi 28 verse 19 and 20 Isaiah banteberi abaka bari begimero tio boremo anderi tukora ruaro be serious na rio ya 10 igo bago godire igo koire nyagitari egara bago ikioro abanyagitari babo nanga imoko iro monto yokwete bako na korutana ayo korutana yabe gari oyo onda nare kogenda ngora eri oyo onda ako siaruki mono gono mane ne gari baganyete baganyoto borwire momente ande muno ko butoka moyo igo baganga karatika matanga rongo koratole lakini yo tokora igwana mwa kera tigabere moche bi mwaka utembuga yae o ma tembora tuatera neti wono chi anko tuatere ochi omugaka kure moyo o agwatera abana baho nyangu akure bakore shere baterenga abagaka mbari kinyura baya katata nerenga kiari kai bona kolengana emechande yera beko na gocha nebanyore inwe nebeko na goche mambia komo wete mechanda yatigire gocha nereo kai omubaso na obotuko ni yera be mechande mebe eyo kondo kia soko iwa mangana yo atumirwe mangana kia soma oborere ni obore obwenye omonta gusinyukwera mbora igora aseborobwo ekiebiso ni okere kenyerere mono omonta tanyare kwebisia omanye toborere noboremo riri mwateranete mugakiwa yarochi mugakiwa yegoti igoro wana gokware abao asenge nchonga bwabeiro obwenye wana ekiebisi giakire na ebona gogwata gotira ebichweri obachweri gotira orako bachweri banyakwebanga kere kendabu nonya kendi nkiaba yatoko mondo nabugate kende iwa abayibori mbare bakonago yani bakonago siginya abana babo yaota kunywama gote bakegori baho bagotanganire yaota kunywama yaga kunywama kore ne buroti yonsi anywa maje ko mwaki kai yaga kunywama okora nto moise kore beautiful otagete biguta biko kugori taji aje ko mwake kerisi. Okay, 29 verse 4 to 6 Jeremiah. Biblia kwa saiga aya na romo na bwemeganda nyasaye baba ekile kiaba saja na bakungu bari babugata abana batakire ko nyoma bataranyoma manya ndage toiguye sababu bataranyomera asa abantu na ruse di Jerusalem nkaira papele asorosomba mwaga aje chinyomba number 1 ekera bago iko bakwagacha ngairi ndumo murago ja kwagacha ekiagera tora mohoro keraje ekera agachire na ndatagorigu na resa kirende bwate kanene serikali tole nero bona momenyeo bamenyo lema emegondo mosime kenda ya muri wana rende muna bwiga rereti anya nemetere para de yao emete kare oje de yao wana rende araringa iba korema na tobegeri sera bulira yanzi yabo zinyugongani nga sera bulira yanzi rende nimbwa tasengo kigokora goto manyene buroti amanyene riro batarazibuka abagaka nabangira bari mu bwata abana bayina banane motago sibuka nonya mwararire murare mutinde kwa sama zikani muna Sulemani yakoteba elio munyoma bakungu wana tigaba nyuome mamurata kunyuoma onya tabwakie sa kurema ta kunyuoma onyege sanga kora tinga ki yani ngi mwana mumine babera abana onya no moise ko oichanga matikange ndai gore ndo tebiri ndo chiko agacha igokanyangi akokora ngata ebobori naki esa iganero ngayaya otoko genda rindi mwamo muno mindo motebi ngagenda kara agacha nonyene bukunga kia goteba egesa harafu baba urorera abana abamurana abaiseke yomeri abamurana ina abakungu n'abaiseke bino mubasokie erinde bayora abana abamurana abaiseke momente kane obuchago osumo burino to bakokea wano mubaro ogokete ekiagera bwegare tienemero mubaro ogokete ekiagera bana bambare banga wano abana bao igobaganyete batereriwe ebigori byao yachire hapo sasa yagotire
Ekina kyo abana babo baganyete. Nande oina yokogera. Nande tali mwana obwato yete sukuru. Tali kindo ogokora. Omaze naye mbuyo ngainete. Ekiagana Nyasaye nakane tyo mubaro obuche. Ono ndendo gocha kobucha. Ekiagana tutageti. Naya gokaba moyo. Nonye toli gochie kanisa. Ayagenda buna marika goteba. Maze genda ndo bakora ngoki gusiga okunga nonyankuru bakuru. Basigete kuru bakuru wetange kiebu kwa goteba. Ono kuminga nonyankuru bakuru gonga kiacha bono. Igona ya gokaba moyo. Anchira na manganaye. Mugutasari wowe. Asobuyenge. Ngoja mugutasari ngendo. Mangana maiya asegendo. Asobuyenge. Abantu bari Nyasaye seseniri. Bamugatebesa. Aranje agore n'oburemu. Aranje agore obundi. Etamare muchungu uzima. Amare mu make bone gegera gitianda hari riwo chaiga. Egene kenu. Na bake bari Nyasaye seseniri. Yani agore tamare munona atano. Amare mayo musabe taito titi. Amare monara ayanda atabugati. Inki ayande kera ari kugura bausika bande mbare ngo. Agatebi gungaye karato akibesa omugaka ntoje tumukwanere karato akibesa omugungu ntoje tumukwanere bazi bone ntingirie kabekwa bona nabogore tuburemo taito ditie taiyo omanyete ngabore mu buri bwao. Okay, 32 verse 44 Jeremiah. Bari bataito jigoro bore mabona mangana ina yayo. Bari bawo jigoro tari bari bagorire bayire. Bari bawo jigora batage tobore mobo bwabo. Emegondo negorwe kibesa. Naho okobwata na gwoko yegora korikwe. Erinda marieta arikwe. Iwa amarieta arikwe. Ira marieta arikwa. Onyore ngeriete eri mondio. Erindiro kwa marieta. Amarieta arikwe. Bangena. Mwaka gakugoroboremo. Mubori ngoboremo bwo omongina nyane moyare ngaye. Mwakwana nero itabire. Ngabateba ngamongina tari nguru ngamongina tabugati mo chando motebi onye chinga kichirota gete ko tureme chando go chabuona ndiri okogororemo amarieta akarangagi akara amarieta rikirugego na kobekwe kemanyererio anda ekwe kemanyererio kisei ata na kolia komumekeri wa sebiro libari igo ayweni gara koleka soro bangorwa Benjamin ona eme kono mune iyo nera abantu bakugorera na kiorera oruona kogenda abagambi basinyuki kibako mokorera ekiagera tabwate timajiko gochiebuku ko yateba ebuku yateba to koigwere ebuku abantu bande bare banjete koni no nyambosa yani bosa sababu getaiyo mukungu naye ko moji koigwete ngobore monko gorore sababu getaiyo aya manyori okogora koro uchunguzi manyori okogora motebi nganda getogore na ndoremi mboke chinsa kianda kyabo tukonga kebi kamago koja torute mosacho ore moyo araiwa mangana ayo nara gorore mo mata bakungu bare banje tinga onirinde bono tokore kigete kya ona kige gonya aye kai areiwa boko ni oboremo boko oni ande tigaka bakaka kenga ki eise kobo omwana oyo na oneri nari kwa Nyasaye na wara mosesemi kibesi kinao niri ndikira abengo manyene nata ichinda inkeiga erindi muira neri onyora nchinyare kane 25 verse 23 Leviticus begendreta koba iyo oyo yegora iwa boko nariwa asa itaiko gandra koba sao ekiagerese ne yane Nyasaye ni gor moraba menyi momenyeta ni moraba momenyeto asense yo simora nyorebe yaino ekera mare mara oniwe na mutigeri bagari oko yaboria naende ebano onyo mino abe umutaka na hao ni ense moyo mwando oye umuama tumwaborange na muborari ense mikonya onirie ojino tigera igo tigana yari baga oria lakini koranga tingaki Nyasaye karanje inkinto ko gamba toigwane ojake bina nande Biblia tanga nane kwende emara nere gwakwa igokora kotini bagwake emara tarie bakogesi ngai bakorusi ebano kokora kende gyonsi igwa abagori aba still ekero kokori omwana entakana takomogori buyeka aba
isemo kabaro nganta gete togenda tujitorikirane ekiagera rinde nabaire kibesa gosono mobora korenge kwamanya komatenga bamura baminu matenkora ngaba kuchaeti sana umaite na batabo besa tingo koriana ni owe 5 verse 8 and 9 Isaya isana ibongo bitano bitatu na kianda goteba magana yaiga obe nubwa babu bakomentere nyomba ase nyomba mabani bakomente nyomba ase nyomba naende bamento bole ma ande bamento bole ma so bole mo oika bakora ase zipingo maete babu kabamenya ase ywengi ngoma ete gaiga abana bagolibuka bara muna bono oria igagoreta na chakamenta omae to mentire bagosokire ora gore muchakera uruma komenya yabono tigankuguri yonzi igu ando tianira senchenyi bweto gote nyomba chinyinge chinene nechingia oika chitigere oika chitigare bosa kitamenyire n'abantu umuhondo bw'emesabi ubore chieka 10 nigo ora mama sabibu akomitwa aisaine getonge kemugioka ogino otigerego omana no tianire sesa ya igwete buno okogora otari kogora buya nko agachore agache goroba agache chinyomba chingia lakini abara amenyi imetoba manyeti ayagora nyaka tanga nuka goreto bole manyangweta agiri bole mobuo no nyambari kwa goreti bakwebire ekiagera tukaiyo marwaira agosoiri ojigotema kuinyora onyora ngokore tingaki no nyana ze kwa gachete getabu mwari ikirane tinkeriande lakini gokugora buya nyasa akorende memory yao bako abana bao abagakambare bagoreta maremo bagorete kigari bakorete ibintu binene lakini abande baki amate kiabo ani abamate babo ogosono omongina gosena abana amalemanda atamanyiri ebintu binde bitamanyiri 13 verse 22 Proverbs nemarangani batebaiga omonto omuyeni iga gotiga omwanda ase abana baye aminto abagakabaya obagotiga omwanda ase abana babo nase abachokoro baye korende obotenenku bw'abanyene ebibe nigo bogochiera abanyene oboronge haleluya iwa anya omonto okogoririe oboremo tagotaka nande moreng'ani amari okogenda gochia kana egwata kogendo tokomoikera aye aseng'enyo kwa monereti igoko banzi yaye iwa 28 verse 43 Deuteronomy no koiranerera 28 verse 43 someroro ondakona rio monto boremo ona godai ngoma nyete naroro bwate tangi nakire komosesi igangorere nachi aye igwa abamenyi bamenyeta ase gati yaino baba banene kobabua korende inwe mogendere gokea more insase bare na bamarika cyane babene ebintu ebinge barabo bako bane ebintu ebinge baraba inwe singo inu bako asingo korende inwe nigo morale emerwe inu wekamore emerwe moko bane ebintu moraba esingo akira cyakera anya kobwete chibesa koroboremo nandanya gukugora nako amachiko nandonya kwagorire osonya kwaoniri manyanga muri kore ngani noyo kwaoneria ono manana tiga tokonya gatukurwa ringana ririoroche riragocha omontonde oritige ekiagera kero omonto naganitie ikase nkayo banene efamily omong'ina omanana bwobuyo bonge tiga bare michinga kiechi chobokendu nacha nkanyora ng'a monto naike miaka nonya 200 yichare moyo igaro obwenge encho abantu bando omwibori chiko kanone miaka 60 iga kwaigwe konya komogori lakini naigwete nga manyenye mwachite nere ga ekenyoro manyanya nakwa ano gacho gateba chibirindo ge kondo nere omwachite nere ekenyoro nere nakwa ayangio ganyete yani kine kya konya komobarera aya muno gona komobarera manyanga naye nkobareruore
ekero moibori akomenya emyaka emenge okuno gosese ni gukorwa asinya sai ekiagara Biblia gotenga mwanya bantu airwe emyaka 52 kago sese nigwa yaberenga etani etatu omongino sese nigwa bwarobo omate chi family chinyinge ekero omongino asirire gochi goseberekana wano gwa kuminga ki inkibono kiaba inkigagi kiaba abande bagachire kwa igwa batabanga njomanyete koruri mama kwete igona begeteri uwo seneria gento kingo igwa bateba olipa mobaze ko bekarigwa ninchuro ra abande omongina tabaise ko banga konyana ruko bareta omaite igwa abaise kento ajete kunya kuiranana ngomanyete ni ngenda agari undeta yokundigereri aye injwa koligereri munago koligereri ngirende kyale ngo anayoro moatare ngo ale koligereria aye inju nande kwara matabi ajeje matandu mbale torabanga ini okwebisa ajeje imegwata ebegento rani ngo matengo manyete ona rende no ndigereri boge karende ntagocha tobeke munu gotenje ngo yandande orocho nyorigereri tibogeka nagenda koligereri bogeka yani abantu batamana bagenda pi abaisike bachaka kwibana enyumba y'omongina yatagorwa onderiyo mindu enyumba y'omongina kara abaisike bagocho amatange kenyoro ngai bakora omate buno ko yetagora igo kwa baseri gose barataribo igo yenyo gotage to baseri utari ko bakwanera aya aka kanyumba kali ko mongina nse batebi ngo jagerera kanyumba karakuna arusirio ngabono yo woja ngache mwane baisike mbana gutaka igo igo bateke tuja mwangina omongino okorigerera ne lisi eri maiga atabanga no era ondi ende ngochaga yongo chani egasi ngiyene chisuguri ndugere mwango Biblia bateba omonene natinyikira ririga kubwasa maisabo ama kweli takobo nonya no kuumia Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Get to the point. Take a step forward.